Yoo, niŋ moo le be looriŋ jee ka a fo meŋ ye Mama Kutcha. M baalu ye live le Kamaraba Official. Bii m baalu ye Sancaba bankoo le kaŋ, West Coast Region to. Mama Kutcha, bituŋ i ye muŋ ne soto moolu ye bii Kamaraba live? Ok, Kamaraba, alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. Mansoo tentu meŋ ye n daa. M be kontaaniriŋ bii baake Tuubaa Sancaba. Ntolu la diyaamoo te jamfa la baake, ntolu mu dindiŋolu le ti. Baalu bi jee le, mennu si diyaamoo ke noo, wo lelu ye ntolu fanaŋ bulandi kuwo kono. Aduŋ fanaŋ, hani ntolu faŋo dindiŋolu, bii, hani banku to dindiŋo, a si diyaamu noo ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye meŋ loŋ, meŋ be a kaŋ. Donc, wo le mu ɲiŋ ti kafoo doolu le be n na Sancaba jaŋ, wo lelu naata naŋ ntolu fanaŋ waliŋ, i ko i lafita ka bo NPP, i lafita ka sawuŋ na UDP. So bii wo lelu naata ka futa ntolu ma jaŋ bii, ntolu fanaŋ be n na seewoo buŋ, m be n kontaani buŋ. Kaatu bii, meŋ be musoolu kaŋ bii, ntolu bee ye wo loŋ ne, hani moo maŋ wo fo moo ye. Kaatu foloo, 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 kunuŋ, niŋ i taata hani bitikoo to, niŋ i ye sukuroo ɲininkaa jee, i si a soto daadiimaa la, i si naa hani ite maŋ a soto doo si a dii i la, a si i suwa le. Bari bii wo buka ke noo, sukuru bootoo daa be jawuyaariŋ, nte doolu buka a domo noo ko fo niŋ moolu ye n suu. Wo koolaa, aniŋ meŋ te wo ti jaboolu, duwiliinoo, maanoo, aduŋ Gambiyanoo ye maanoo doroŋ ne loŋ. So kuwo be m bulu jaŋ bii, m be alihaaloo meŋ to, hani moo maŋ wo fo moo ye. Wo moolu le naata laa ntolu kaŋ, ka n sewuraɲooyaa, ka n kafuɲooyaa, ka n mudaareyaa, fo bii i naata kafu n ma. Puru fo saama miŋ ye a loŋ ko a si ntolu samba noo, miŋ si bankoo samba noo, i lafita ka wo le je, i lafita duŋ na wo le to. Wo le ye ntolu saabu jaŋ bii, m be kontaaniriŋ, ŋa Ala tentu, Annabi jayi, ŋa moo bee jayi, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Alamaa moo bee hamenkuwo meŋ ti bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye wo ke m bee ye. Kiilaa la nuuroo horomoo to, Alkuraanoo barkoo to, diinoo horomoo to, baatoo horomoo to, insha Allah, salli ala Muhammad. Baraka baake. So, moo si a fo, programoo dasata domandiŋ kodi. Puru mennu be n juubee kaŋ saayiŋ teŋ, moo jamaa le be n juubee kaŋ. M be a fo la i bee ye, miniti 30 ɲaato domandiŋ, i si naa live, i be a tara la ko moolu bee benta, sanse kafoo mennu ye a loŋ kadi ko wolu fanaŋ ɲanta sawuŋ na, wolu bee be tara la jee, i be wolu bee je la live Kamaraba Official. A baraka baake Kutcha. Kay, Kamaraba, wo tooɲaa le. A baraka. Kafoo meŋ faŋo taa mu, wo le mu Adama Kora la kafoo. Kafoo, Kutcha kafoo Sancaba, Tuubaa Sancaba. Wo kafudiŋo mu, wo le be looriŋ, i ye bii ɲaa be wo le je la jaŋ, ntolu fo seewoo, fo seewoo meŋ maŋ a dandi, maŋ a loŋ be a dandi noo la daameŋ to. M be duwaa la kafudiŋolu bee, ka taa Maabo Daabo ɲolu, Maalandiŋ ɲolu, Baalaalo ɲolu, moo jamaa, nte moo bee too fo noo la, bari moo wo moo be jee a be seewooriŋ ne doroŋ. Alamaa Ala ye n futa kuu doomaŋ bee ka meŋ hami. Nte wo le mu nte la diyaamoo ti. A baraka baake, a baraka, a baraka.